Bawi Jesuh Khrih ka u le nau hmunkip ih ummi pawl, in rundamtu Jesuh Khrih hmin in nan kut ka lo kai sal a si. Tuini caan khalah Pathian thu hmangin thazaang peknak lo kan nei khawm leh ding ih, Johan cakuat sungta thotho kha bungtu cu bung 2nak cang 7 ihsin cang 10nak kha si ding. Kan siar pei. U le nau tla, nan hnenah thupek thar ka ngan lo, a tir ihsin nan neihmi thupek hlun sawn a si. Thupek hlun cu a tir ihsin nan rak theihmi thu kha a si. Nan hnenah thupek thar ka ngan sal, cucu amah ah le nanmah ah a dik a si. Ziangahtile thim cu a liam ih eng diktak cu tu ah a eng. Eng ah ka um ti si, a unau a huatu cu atu tiang thim sungah um a si. A unau duhdawttu cu eng ah a um ih amah ah tluknak ding hrimhrim a um lo. Kan Baibal siarmi Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Thla kan cam pei. Bawipa Pathian, tuini caan ah nangmah eng na sinak cu lo thei ih, nangmah eng kan hmuh fiang theinak dingah siseh, hi leilung tlun kan nunnak ah nangmah eng hmang ih si ih, midang thawi kan pawlkom awknak hrangih Bawipa a ṭulmi tete pawl khal tuizan caan ah in theihter sal aw. Hun lo kian in rundamtu Nazareth Jesuh Khrih hmin thla kan cam, kan Pathian nung. Amen. Hmaisa ah khan Jeim bung 1 sungah khan Jesuh Khrih Pathian cu eng a sinak thu, Jesuh kha thu a si timi thu, cuihsin Pathian pawlkom awknak ding hrangah a ṭulmi pawl siseh, pawlkom awknak, Pathian kan pawlkomnak ihsin thlarau fimnak, mitvannak kan neih thei thu le cuih fimnak, thlarau mitvannak ih thupitnak thu kan rel ih, tuini caan ahcun cuih eng timi thutak cu kanmah eng in duhdawtnak, kan kiang le kap, kan rual le pi, kan unau duhdawtnak ih eng suak ding kan si timi kha si ding ih, Hitawkah nan hnenah thupek thar ka ngan lo, a tir ihsin nan neihmi thupek hlun sawn a si. Pathian in minung hi in sersiam ih, curuangah sersiamtu in sersiam ih tumtahnak kha thei bik. Curuangah a tumtahnak theih theinak dingah cun Pathian thutak kha kan theih ṭul ih, Baibal sungah Pathian thutak, Pathian ih a duhnak tuahter in duhmi pawl kha fiang zetin a ngan. Cuih Pathian thu cu Jesuh Khrih hmangin hleice zet ih phuan awknak, Jesuh Khrih hmangin Jesuh thutak kha leilung tlun ah um in Pathian minung rung cang, minung an duhdawt ruangih Pathian Fapa leilung tlun ih rung ṭum in rundamnak thutak zirh in caan a hmanmi pawl khal kha Baibal sungah khan a um. Cuih Jesuh cu thutak, Pathian in pek in zirhmi thu, cuih thutak timi kha, cuih thutak ti kha phun dang ciamco ih vun ruat loin hitin vun ruat sehla, leilung tlun ahcun thu timi, thu pakhat, thudik, thuhmaan timi kha a hmaan zik tluak thluh lo caan kha um. Thimnak ah Mirang number ih 6 le 9 vek dinhmun in khatlam hrangah cun 6 in kan hmu ding, khatlam hrangah cun 9 dinhmun in. Thudik timi kha khatlam ih zoh ihsin a rak dik tawk lonak lai kha um thei timi leitlun dan ahcun thu ih dan khal ih dan dik, dan ṭha bik kan timi khal kha sambaunak a nei. Leitlun tlun uknak khalah democracy kha ṭha bik kan ti nain sambaunak, tlamtlin lonak kha a nei. Asinain Jesuh Khrih thutak timi cu khui lam zawng khal ih kan zoh khal ih a dik. Amah khan a sualmi um lo ih, ziangha, amah thu, Baibal ih, Baibal thutak kha cu ziangtizawng khalin a sual thei lo ih a dik ringring. San mureng tiangin leilung tlun Pathian ih sersiammi hmuahhmuah a siatbal thluh ding, asinain a thu, thutak cu a siat lo ding a ti ih, cuvek ih thutak a si ruang khan kan thlun ih kan pom a ṭulnak san si. Maw? Leitlun daan ihsi fim le zir sang kan va si lo khale Pathian thutak a theifiang ih a kaihngettu kha kan si ṭul. Cumi theinak dingah cun Pathian hnen ih kan um ih Pathian kan pan ih Pathian kha kan maita bul cia ih kan ham ih amai zirhnak, amai cencilhnak, Thlarau Thianghlim ih ukbehnak kan neih ṭul. Thlarau thawn khat timi cu Thlarau ih hruai daan vek ih um. Thlarau thawn hruai daan ih a fek a ummi pawl cu an tuahmi ziangkim ah khan Pathian duhdan, Pathian ih siter an duhdan vekin an nung ih an thinlung khat bikmi cu Pathian thu a si. Pathian thu ih cia neihmi Thlarau ih ukmi pawl cu an kaa ih suak tammi khal kha leitlun thil si lo ih thutak, Pathian thu, mi hrang damnak, mi hrang thluasuahnak, mi hrang lungawinak kha a si. Cumi ding cun Pathian eng thutak kha kan kaihnget ṭul. Cumi theinak dingah cun Pathian thutak kha a thuk, a sang tuk tikah minung fimnak in kan tlin lo, kan tlinmi si lo. Pathian fimnak kha ṭul. Curuangah thim ih ṭihnunnak hitawk ah kan hmu ih, thim ih kan um asile kan tlubah ding, kan khawng aw ding, kan siatsuah ding, kan nun khal kha a sia vivo ding. Maw? Kan nun siatsuah ding kha Satan ih tumtah bikmi a si. Pathian thutak hmufiang thei lo ding ih tuah ding kha Satan ih tumtahmi a si. Cumi lak ihsi eng cu Pathian thu kha si ruangah cun rundamnak kan co ṭul, Jesuh Khrih rundamnak theifiangtu kan si ṭul ih, cu lawng si loin cumi hnuah Pathian ah tlulut ih Pathian thawi kikartlang pawlkom awknak kan nei ih, cuihsin amah ah ihsin eng kan hmu ih, leitlun kha a sinak vekte ih fimnak, mitvannak kha kan neih ṭul. Cuvek ih kan um ih thim um nawn lo ih eng ih in et veten kan nun kha man a nei. Zumtu tampi leilung tlun ih man nei lo, santlai lo ih kan ruah awknak san kha ziang si? Pathian thu kan sungah khat lo ih leitlun zirh awknak thiamnak in in ciahneh tikah kan kiang le kap kan hmu le kan theihmi in in ciahneh ruangah thutak thei thei lo dingin in tuah ih cutin kan nun kha man nei lo. Jesuh Khrih a thisen rori a tlenmi, man nei bikmi minung kha santlai lo, mi tlak tlamtling lo, no, ziang tlak lo, mah le mah ngainep awknak kha suak. Curuangah cun Pathian eng kan sinak taktak kha kan theihfiang kha ṭul. Cumi a si le cu ziang si? Kanmah kan theihfiang awk si le cu kan manmual kan sinak kha kan theih si le ziang si? Kanmah vekin man a neimi Jesuh Khrih a tlenmi kan kiang le kap, kan rual le pi, kan u le nau, kan sung le kua, kan kawhhran, kan miphunpi kha kan duhdawt thei ding si. Minung tisanak cun caan a rung te rei tikah kan u le nau rori hman duhdawt thei ringring a har. Kan nu le pa, kan fale te duhdawt ringring a thei a har tuk. Asinain Pathian thu eng ih kan nun a en veten mi va theihthiampinak, mi harsatnak, zawnruah theinak, mi hrangin nun duhnak. Jesuh kha leilung tlun a um lai rundamnak a ṭuan lawng si loin amah khal kha riantu dinhmun, mi riantu dinhmun ih a nun vekin kanmah zumtu zate khal kha mi hrangih nung sawn kan si. Mi hrangin mi hnen ihsin ziang ka ngah ding ti si nawn lo. Mi hrangah ziangtin ka nung ve ding? Ka nun hi midang hrangah timi kha a si. Curuangah Pathian thutak ih a nungtu le eng ih umtu pawl cu an unau an duhdawt ih, an unau hrangah thil, an rual le pi, an kiang le kap hrangah thil ṭha an tuah ih, anmah hmang ihsin Pathian midang in an hmu ih, Pathian an thangṭhat, Pathian ah an lungawi a si. Curuangah eng, Pathian thutak eng ah um in Pathian thawi nitinte kekar tlang bik kha leilung tlun ih man nei bikmi a si. Leilung tlun dinhmun ah mi hmuhnak ah tlamtling lo tla a si men thei, ziang thiamnak na nei lo khal si le, Pathian fate na si cun man nei bik na si timi kha thazaang lo pek ka duh a si. Pathian in thluasuahnak peksak hram seh, ka lungawi.